I came from the mud. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing gone to sleepless night. Try to catch me howling at the moon.
сломали это все. Берите стаканы. Golden Score. Какие штаты? Golden Score. Бірінші тата бірі дайырдасы Сұлташова Улара Алмазбекова Айжарқы Саламат Улы Байболы Жапыкеев Емир Еркенбеков Бексултан Махмутбек Улы Омурбек Екінші тата бірі дайырдасы Жарқынбаева Нұрджан Қалқанова Айжан Жумалиева Айғаныш Медетбек қызы Мираида Екінші тата бірде Бірінші татамен даярдансы Саламат Улы Байбол, Жапыгеев Емир, Еркенбеков Бексултан, Махмутбек Улы Омірбек, Сұраналы Улы Данияр, Сұйымқұлов Ермек, Алдияров Айдарқұлы, Мамырғалиев Келдібек. Даярдансы екінші татамен. Соскеева Күмішай, Алмазбекова Динай, Салиева Уланай, Бақытова Бегай, Қалмұрзаева Динара, Гапырова Нуриза, Анарбекова Айжан, Имамалиева Тамирис даярдансы. Екінші татамеде жеңішке болды Жумалиева Айғаныш Тайманбас. Екінші татамеге шақырылған Соскеева Күмішай Алмазбекова Адинай. Бірінші Бірінші татамеде жеңішке болды Саламат Улы Байбол. Бірінші татамеге шақырылған Еркенбеков Бексултан Махмутбек Улы Данияр. Екінші татамеде жеңішке болды Соскеева Күмішай. Екінші татамеге шақырылған
Кегичта там джигиш юлду ми, бир кызым ириды. Кегичта там джигиш. Екінші тайм жеңіске ұйылды жарқыл Баяған Нұржан Таймамбас. Екінші тайм жеңіске ұйылды. Екінші татами Даярдансын, Токтоболотов, Тимурлан, Ганеев, Адилет, Гаджиев, Ағабек, Саралаев, Искендер, Акимов, Айбек, Қазатов, Керим, Мұрзаев, Адиль, Мамазаиров, Алмабек, Даярдансын. Бірінші татами Абасбеков, Ербол, Джасынов, Тимурлан, Нармухамедова, Шахида, Нурматова, Адина, Ханшевикова, Динара, Солташева, Лара, Даярдансын. Екінші татами, жігіттер, Тоқтоболотов, Ганиев, Гаджиев, Саралаев, Акимов, Қазатов, Дзидой Катрыру. Бірінші татами жеңіске ұлды. Айбек ұлы Қуанышбек. Бірінші татами Чақырла. Абасбеков Ербол. Жасынов Тимирлан. Даярдансын Нармухамедова Шахида. Нурматова Адина. Хапчебекова Динара Солташева Улара. Екінші татами Даярдансын Тоқтоболотов Ганиев.
Гаджиев, Саралаев, Акимов, Казатов, Дайрданос. Тохтоболотов Тимурлан. Тохтоболотов Тимурлан, дзюдо контроль. Екінші татамен жеңішке Эволды Соскеева Көмішай. Бірінші татамен Чақырлат Айбек Уулу Қуанышбек Мавлянов Жүсіпбек. Дайырдан Сына Басбеков Ербол Жасынов Тимирлан. Нармухамедова Шахида Нурматова Адина. Тамшыбекова Динара Султашева Улара Дайырдан Сына.
Екіш татамы жүйішке олды Исаева жар.
63 килограмм салмақ жеңілшілер сыйлы әзіміне дайырдан ауыз. 63 килограмм ачейінгі қыздар сыйлы әзіміне дайырдан ауыз. Екінші татамиде жеңішке болды Медетбек қызы Мерейді. Catch me howling at the moon.